Jesu gualzo a Jerusalem ah lut i cih pen limtak sui leng, Jew-te kumpi ka hi, Jerusalem ka susia ding a, ka kumpi gam ka phut ding ci-a a gen hang hi lo hiam? Mite in Pasian ahih mana a dawn hi lo a, a lamet uh kumpi takpi hong suak ding sa a a dawn uh hi lo ahi hiam? Tua ahih leh Jesu in zong gen hiam? Mi khemna tawh pahtawina a tang, ahih kei leh mi khemna tawh pahtawina a la a suak diam? Mite in a kumpipa ding uh sa ahih ciang a dawn uh. Ahih hang Jesu pen amaute i gumpa ahih kei leh Pasian a pai, Pasian tapa ahihna tawh a pai. Tua pen Pasian tapa ahihna tawh a pai hi napi mite in kumpipa sa a dawn. Tua ahih leh Jesu in a mite a khem bawl hiam cih dotna ahi hi. Dotna hoih khat mah ahi hi. In i cih ngaihsut pak lehang amah pen leitung mite a honkhia dinga hong pai Pasian tapa, Pasian hong sawl, mawhneite tang ding a si dinga hong pai. Ahih hang mite a dawn uh ciang vua Pasian tapa, mawhnei mite a ding a si dinga hong pai ahih mana dawn hi loin a kumpi ding uh sa a dawn. Ci lehang Topa Jesu zawkhem hi diam, ahih kei leh zawkhem, khem bawlin tua tawh man pahtawina a tang hi diam? Ngaihsut huai phial leh a tua dan tawh kibang bek phial mah hi. Ahi zongin ah Topa Jesu Jerusalem ah gualzo a hong lut in mawhneite tanga a si dinga hong lut hi masa lo mah hi. A Pasian geelna sungah tua pen om hi napi, ahi zongin nambat khatna i phawk ding bang hiam cih leh Topa Jesu lapita lano tunga tuanga Jerusalem ah Judahte kumpi a hong lutna pen kamsangte i genkholhna a diakdiakin a kician mahmah hi. Zekhariah a lian 9-na kamsang Zekhariah in a genkholhna a tangtun nading ahi hi. Tua hi in tanglai kamsangte genkholhna a tangtun nading hi a, tanglai kamsangte genkholhna ah Israelte i Messiah a kumpipa uh maw, Jerusalem ah a mang ding pa mah a ci-a a gen uh ahi hi. Tua hi in kamsangte genkholhna a tangtunna lah hi ei, Judah kumpi taktak ahihna, Messiah taktak ahihna hong pulak hi a, tua dinga hong lut hi in, ahi zongin ah Pasian geelna sungah Israelte kumpi hi napi a gam, bangci ding hiam maw, a Jerusalem ah David tokhom ah hong uk lian nai loin, pawlpi hun hong kal lut ci mai ni. A taktak a kal lut cih ciangin a om lo dingpi hong om cih bang hi lo, Pasian geelna sungah om hi in, Thuciam Lui mi siangthote kamsangte i tungah a kilak nai lo bek hi a, Paul in a gengen mah bangin ah, Pasian i thusim ko tungtawnin kilak hi a cihcih mah bangin, thusim hi a, Pasian in bel Daniel i mangmuhna ahi a, nipi kal 7, kal 70 i cihcih maw, tua sungah a lahna a om mah bangin ah, mihing tapa, Messiah, Judahte kumpipa, kamsangte genkholh bangin lapita lano tung tuangin ah Jerusalem ah gualzo a hong lut mah hi. Ahi zong a uk ding, a kumpi gam a kipan hi nai lo a, tua ciangin ah tua kawmkal ah ama i sep ding mah ahi, Gentile-te le Judahte pumkhat suah theihna mate pawlpi hong kipanin, tua khit ciangin tu laitak pawlpi hun hi a, ni khat ni ciangin ah Topa Jesu hong pai kik ding a, tua ciangin Jerusalem ah hong mang takpi ding a, tang kamsangte i gen teng a tangtung nai lo teng hong tangtung ding ahi hi. Tua hi in tang kamsangte in mual danin genteh lehang, hih mual dawn ah bang om cih mu uh. Tua ciang hih mual dawn ah bang om cih mu uh. Hih mual le mual kikal ah bang om cih mu lo uh. Tua hi in hih mual dawn ah Messiah kithat, hih mual dawn ah Messiah in ah David tokhom tung panin ah Jerusalem bulphuh in leitung gambup, leitung khempeuh uk ci. Amau tua teng mu, a kikal ah pawlpi hun mu lo. Tua hi in tua pawlpi hun hong pai hi a, Topa Jesu in kuamah a khem bawl, kuamah a met bawl hi peuhmah lo hi. Pahtawina a ngah theih nading, lapsangna a ngah theih nading, mite a khembawl cih bang hi lo a, Pasian i geelna a om mah banga a hun huna hong sem hi a, a hun a tun ciangin lapita lano tuangin ah Jerusalem ah hong lut ahi hi. Mite in, mite lampang panin ah bel amau hong honkhia in ci a, a thu pulak ciang uh zong man hi. A diakdiakin ah mawhna sung pana honkhia ding bek tham lo, ni khat ni cianga a galte khut sung khempeuh pana a honkhia ding pa hi mah hi. Hosanna ci a, aw, tua ahi ding mah hi. Ahi zong tua Hosanna i a tangtun dan nampi nih in hong tangtung cih ding hi mah hi. Pasian in a genkholhna sanga a lianzaw a sem maw. A genkholhna sanga a lianzaw a sem cihte a khembawl zong hi tuan loin Israel-te tungah kumpi pia ding, a kumpi gam a tawntung, a tawntung hi ding, David tapa ci a a genkholhna a sem lo maw, sem mah. Ahi hang tua vala Gentile teng khempeuh zong hong huai. Ahi cianga Pasian in a ta Israel-te a thupha piak ding a kamciam a piakna ah, a kamciam banah, a kamciam tawh kitona thupha tampi tak piak beh ahihna tua hi tengah a tangtunna kimu thei hi. Mai lamah tampi hong tangtung lai dinga, hong tangtung toto lai ding hi. Tua hi in, Topa Jesu tua banga gualzo hong lutna Pasian geelna mah hi. Singlamteh tung sihna zong Pasian geelna hi a, tulaitak pawlpi hun zong Pasian geelna mah hi. Ni khat nite Topa Jesu hong pai kik ding, Jerusalem ah mang tektek ding, tua zong Pasian geelna mah hi, ci-in ah hih dotna tua danin a dawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.